Республиканың ӧӧн музейінде иртер ікінҷі чайаачы индустрия фестивалінде чыылысхан чонға ас-тамахтың, кип-азахтың паза сувенирлернің аймағы сығарлары кӧрілче. Прай олар Хакасияның ис-пайын кӧзідерлер. Ағаа хоза тиксі хазнадаң чыылысхан аалҷылар піске табырах алысчатхан чуртастың ӧӧн танығларын чарыт пирерлер. Аның хоостыра олар піске аймах мастер-класстар пирерлер паза орындағы кино суурчатхан устарның тоғыстарын паалирлар. Ол пасталар 10 частаң сығара, ол пастағы паза ікінҷі этажта ярмаркалар, кӧзідіглер тоғызын пастир. Паза ікінҷі этажта пленарный орын пасталар, хайдар килерлер аймах пасха спикерлер. Москвадаң, Новосибирсктең, паза пістің культура министр тоже тоғызын кӧзідер. Пу фестиваль аймах пасха площадкалардаң апарылар. Республиканың культура министерствозы Хакасиядағы устарның тоғыстарын алай сығарчатхан ниме-нооларын хазна синінде кӧзідерге хаҷанох кӱстенче. Аннаңар мындағы тоғынҷылар моданың паза сувенирлернең айғасчатхан кізілерні фестивальда аралазарға полған на сай хығырчалар. Оларға иң пастап посты кӧзіт пирерге, соонаң хазнадағы пӧзік пілістіг дизайнерлердең, ас-тамах тимнепчеткен устардаң кирек пілістер алып аларға чахсы оңдай пар. Пылтыр піди кӧп спикерлер килбеен, а пӱӱл аймах пасха регионның чиис площадказын кӧзідерлер. Паза, ну вот, Москвадаң спикерлер ідӧк килчелер. Прай фестиваль тоозылар Семён Прокопьевич Кадышевтің чайаачы кінінде, анда марығ яң гала-концерті иртер. Пастағы чайаачы индустрия фестивалінде 400 азыра кізі араласхан. Іди республиканың ӧӧн музейінзер сас хырыхчаң, кип-азах тікчең, ас-тамах тимнеҷең устар паза стилисттер чыылысханнар. Олар кӧбізінде удур-тӧдір танызып, пілістерінең алысханнар. Аннаңар пастағы фестивальні посты сынаан чыылығ тізе пірдее саба полбас. Амды кӱс тартынып алғанда ла Россия синіне сығарға чарир. Альберт Колумаев, Арсений Симонов, хабарларға.